kaisa ishor bai pathok rohjak mahai khoroksa dynamic strongest leader Tiprasano Mwthang Manai bagui bokha kaha maya gonang obai leader jodi chini bagui chini bwskango basai samung khlai tongphuru tumung chwng bono Logi Rimaya Hinkhe Chwng Maha Maha Pap Nangnai Sakha bukhungsok belaikhane kepal kamne bisingtei oro tini sok paikha puilano chini pandani tifang chini ojagani je president tini panda tei chini tabu kok sai thanai chini edisini CEM ani phayung bono tei anlogi tongnai chini bai ani bai budolokhi bai gotami tei oro joto daesa achukjak ani khajani rangchakni takhuksom tei oro achukjak joto takhuk bukhuk norno paifle hambai tei chobani chibai kok sanani to khorang bisi hamtaya do tobang kaisa kok singna muchung norno haisi this time tabuk taklai chwng chini maharajano keplai khainai na khaya sadi khorang belai kom yango tamo khorang paya oke ang sanai ang hingkai norok tam hina nang norok saimano abo jodi perfectly hingkai ang maninai je yes bubagrani sothik warriors bubagraki yes Chwng perfect warriors chini e kila bakma jespanung thom ojaga 100% chwng ensure ma khlainai oja chwng maharajano keplai khainani haida tamni bagi hingkai chini future existent chini bobishot ni bagai chini maharaja bini bagai kintu chini bagai tiprasa bosong ni bagai ensure khai kalangnai ni bagai greta tipralen dabi o dabi mana ni bagai chwng maharajano keplai khainani nango te mungsai haisi takukte bukhuksom no joto saimon nabo greta tipralen manya hingkai chwng o hani komor nai greta tipralen man hangkai chwng I hawo chini bongshoro gothang tongoi mannai abo si main mudda kok te mungsa kri haisi chwng ki chini future no chwng dongsho khainai naki future no chwng tok sari telangnai sadi chwng apnate revive khai tongai tok sari telangnai blena maharaja saun bagai fight khai tong chini bagai bin bagai to nichoya bini tongnani obab kori chanani obab kori rangchakni chamus bai rangchakni khuriyo mai chai phainai mani mungsani bagai mukti thapchai khiklanya nangya haipano tabu saksori hamya phano tiprasa bosongno rakha khlainani bagai jog ni bagai o jaga tong kchang tongri kalangnani bagai sakno bedogi samung khlai tongo jodi o jorao obohai bo kaisa ishor bai pathok rohjak mahai khoroksa dynamic strongest leader Tiprasano Mwthang Manai bagui bokha kaha maya gonang obai leader jodi chini bagui chini bwskango basai samung khlai tongphuru tumung chwng bono Logi Rimaya Hinkhe Chwng Maha Pap Nangnai Sakha bukhungsok Pap Nangnai Maha Pap Pap ni slaipana kotor Pap Nangnai abon bagai nang sara muchungo iaptani joto ani khaja nangchwng takukte bukhungsok takphono chini maharajano বিশ্বাস খাইমেয়া পয়তো চাইং তংনায়ক নিনা আয়াং উয়াং সুটাসুটি খাই তংনায়ক বিজেপি সিপিএম नि খাই তংনায়ক নরনাং সানা মজঙ্গু जों যথেষ্ট থকি জাখা যথেষ্ট রিজনাল ন্যাশনাল পার্টি খাইयै जों বক্তব্যকি ওংখা जों ओंनानि ते गरिखा हाइसि दाहुते बुखसं बिचिनि उसुलते चिनि फिकं नाङैखा जों ते कुनजा उसुलान जागा गरि आबनि बागिनो ताखलाय 2023 শুধুমাত্র ত্রিপুরা মথা ইয়াখাবো চিনি মহারাজনো जों কেপ্লাই খাইনি নাঙ্গো যারা তাই বিজেপি তংনারা খাজানি তাহুকতে বুকসনাय ওয়ান সুকসিদি তেই বছর जों थंजाकसिनाय চিনি ফিউচারনি কোনো প্ল্যান কरै কোনো লামা কरै অন্ধকার सबका साथ सबका विकास हनै कक जे तंगमानि आबो जों त्रिपुरा नगो सबका साथ सबका विकास त्रिपुराते ट्राइबल डेट विनाश abon bagino जों खासिना नांनाय चिनि आसल जों साबो जोंनो माया नांकुक दं abon जों बुजिना नांनाय चिनि बागै कुबैकक सावै साबो दं साबो कम्प्रोमाइज खालाया जों नगो चिनि महाराजा बार साइ दं आं कोनो कम्प्रोमाइज खाया कुबैनो कुबै गोबां मा अफार जाक दङ
BJP सरकार bai kebang ma national party bono ringi tongo hai bono bosao norok ano in written dede likhito dede tarpore ang norok alliance jengnai engyable chini maharaj koyekdin sigang jeng nukha Delhi ringjakmani Amit Shah ji bai kok sajakmani central government ni home ministry bai kok sajakmani kintu chini maharaja kebu bai paijega jat khoroksa dynamic leader jogo jaga chini takuk purno chini addition CM bono naisike buddiya jeng sabo naisike buddinai ekmatra chini boba grano nahare jeng bud lainai haino blena joto agree o jaga jeng chini purno jondro sabo jeng pogai thangnai chini naharmong sabo bini ukologo sabo tok bo saboni guidance bai choli saboni kokhnai bo choli abono jeng chinta khlaiye ekmatra chini maharaja jengno je Mwthang Manai chini bagai chinta khainai bono nahare bini mokhang nahare jeng bod donani nangu tumong jeng I kepi chini maharaja no jeng sujog ri angkai chini yakung no jeng niji sak bai thang koral bai tanmani soman ngai takukte bukuksong kaje ang wansugo o elakani borok o amtani borok jotesto socheton norok jotono siwo jeng tabuk I jugo phaipano chini sakni borok na hamjakna ringi angkai jeng borok munusuni akara tonglak aboni bagai jeng joto borok munusu mai chai tornai tui hor nangi tornai jeng sothik gyan bai 16 তারিখে chini maharaja no bodduoi I kila bakmani theke chini purno addition CM chini borom ganang purno chandra no pass khlairi rohorei jeng maharaja no kaisa naitho gift ronai hinai ang asa khai ani kok kisa samgorno narkha joton hambai te khulumbai kha hambai maharaja ayug loktu hambai